San Carlos. Saludos aquí de Amazonas. Estamos en vivo en un Cessna 206. Vamos, aquí está. Dale, y explica qué es lo que van a hacer ahorita la emergencia. Emergencia es para llegar a ser capitán de nave. Cuando ella vuele sola, al avión pues se le puede emergencia, se le puede apagar el motor, el avión se le puede perder su sustentación, entonces le van a hacer esa serie de pruebas. Si ella en esa emergencia reacciona bien, se graduó de capitán de nave. Ok, bueno, en pocas palabras, van a apagar el motor del avión y vamos a estar así, sin motor, sin nada. Va mi general ahí para chequearla. Si ella pasa esta emergencia, se gradúa como capitán de nave. Si no, narra. Ahorita van a empezar la emergencia. Apaga el motor. Si puede, van a subir la aeronave hasta arriba, hasta que el motor no dé más, se apague toda la aeronave y vayamos así en picada y ella tiene que recuperar el avión. Si no lo recupera, bueno, nos vemos más allá.